rhwng Garmal am dros 50 years. A wedyn yn Cilgwyn oedd yn echrau fi. Da iawn. A da chi'n Plas Gwilym rwan? A dwi'n Plas Gwilym rwan. A o'n i adra yn Cilgwyn. Ia. A dwi adra fa yma, fyd cofiwch. Yn union. Ydw. Siarad Cymraeg, da chi erioed? Cymraeg, ia. Udaeth a chi South Walian o mam. Yn had o ben y groes ma. Eis i'r ysgol, 4 oed. A mi ges i slap ar y llaw am siarad Cymraeg ac siarad Cymraeg. Mam o'n i yda, tebe. Ia. Dan stair amdan y grisia. O, do'n i'm yn gwybod bod fi wrong. A mi eis i adra dweud, a dyma'n had yn dweud, ar lle ges ti slap ar y law fanna. A dyma fo'n gwylltio, dyma fo'n troi ata ni. Oedden ni 4 o blant a mam yna. Does na ddim gair o Gymraeg yn y tŷ yma o hyn allan. Da chi'n siarad Saesneg i gyd. O'n i'n gwybod beth oedd o feddwl o dweud y gwir yn 4 oed. O'n i'n mi fod, mae'n siŵr na go. A dyma fo'n dweud, allan efo'r plant. Nwch chi siarad Cymraeg fel da chi'n medru a fel da chi isio. Ond mae'r rhaid i Morfydd gael dysgu Cymraeg iawn. Dydy yn cael slap eto. A mi nes i chwarae fo'r plant a mi codi isio'r feinion. A da chi siarad Cymraeg bob dydd efo pob o fama? Yn dwf, yn dwf. Cofiwch os oes na rwy'n Saesneg yna a isio fi atab, mi dwi'n gneud. Ond mae'n sa well gen i fo'n Gymraeg da. Os o'n i yn siarad Saesneg, dwi'n medru. Achos da chi gweld, mi drodd mam i Saesneg a tag hynny. O iaith o South te. A dyn mae Saesneg ar dop y list yn ffordd dwi'n medru. Ond mae Cymraeg yn ei gyrra fo. Ond dwi'n yn gwybod swn i mama dydwch a mama'n bob man yn Saesneg. Dwi'n yn meddwl swn i gallu aros yn hir. Na, dyna fo'n da byd i mi. Da chi'n gwybod pan da chi'n mynd i weld Dr Brito rwan a bod chi'n gwybod bod chi'n gorau siarad Saesneg efo fo. Sut da chi'n teimlo am hynna? Wel, a gen i ryddid yn does o fanna toes. Gen i ryddid fedra i ddweud yn Saesneg wrtho fo, I'm sorry, I can't speak English, only that. A mi fysa fo nôl un o'r genod i siarad efo fi, a hi ddweud wrtho fo bian i ddweud. Ond dwi'n angen hynny. Fedra i siarad Saesneg dros da mi hun. Ond dwi'n yn gwybod, diolch yn gartrefol chi. Ac ydy, diolch yn gartrefol da. I ni'r Cymru dydy o ddim te. Da chi'n teimlo fwy hyderus yn Gymraeg? Wel, yndw, y peth ydy o, pen da chi'n Gymraeg, da chi'n teimlo yn enwedig yn ganol Cymru. O, dwi adra, gen i'r hawl i wneud siarad fel fyna fi. Da chi gweld, mae'n dod yn ei ôl i mi. Be nath y teacher yna, rhoi slap i mi am bod fi wedi siarad yn iawn. Ydyn, mewn ffordd, dwi wedi bod yn ofalus erioed sut ydw i'n siarad. Mae'r rhaid i'r geiriau fod yn iawn, da. Ia. Da chi'n siarad Cymraeg yn fama bob dydd, Will? Bob dydd, dim byd arall ond Cymraeg. Sut da chi'n teimlo os da chi am y dan y Gymraeg, Will? Wel, dyna'r iaith ges i gynnu fo mama'n had a naid a nain de. Ia. Cymraeg ydw i, bob dim. Well gyd i siarad Cymraeg da Saesneg de. Da chi'n meddwl sef o'n ei gwahaniaeth, Will, i... Da chi'n gael ffordd da chi'n byw i'ch gofal chi os ydych chi ddim yn gallu siarad Cymraeg bob dydd efo pobl? Bysa, mae'n siŵr bysa. Swn i'n teimlo'n hapus de. Dwi'n hapus efo yma. Cymraeg di pawb yma. Pawb. Ia. Staff ag yr residents. Ia. Mae'n lot o haniaeth de. Lot fawr. Ia, mewn pwy ffordd? Wel, dyna'r iaithu de Cymraeg de. Dwi'n mynd i language arall, mynd i siarad Saesneg to nhw. Ia. Ac dwi'n gwybod sut i'r bethau drosodd o Gymraeg i Saesneg yn aml de. Reit. Heb i feddwl. Ia.
Os dwi eisiau dweud rhywbeth yn Gymraeg, neu dweud o, ond os dwi eisiau dweud o'n Saesneg ar un peth, fi gyfa meddwl da. Da chi dal yn medru siarad Saesneg? Dw tad. Ia. Ddim Saesneg da, de. Ond, ydy communicatio, de. Ia. Chi'n gwybod pan nathach chi ddewis ddod i fyw i Plas Gwilym? Ie. Oedd o'n bwysig i chi bod o'n gartra Cymraeg? Oedd tad. Bwysig iawn. Oedd tad.